Bano niye abatwaire byaisu, niye abatwaire byaisu, nkoba bano ab'ebikofiira, niye abanyagire byaisu, nkoba abaana ab'ebikofiira, niye abatwaire byaisu, niye abatwaire byaisu, niye abanyagire byaisu, jjajja nze yankobeire mbu niye abatwaire ente jaisu, naye nibegemya Bakalamoja, mbu nibo abatwaire bambi, naye nga nibo abatwaire byaisu, niye abatwaire ente jaisu, bano niye abatwaire byaisu, niye abatwaire byaisu, bano ab'ebikofiira batwaire byaisu, walayi banyagire byaisu, emiiga egyo batwaire, okunyanza ne batugudyayo, ebyobulimi babitire, ebyensoma ne babita, bano niye abatwala ebyaisu, niye abatwala ebyaisu. Naye nga Bannayuganda ekyembasaba kimu, ababikofiira tubaleke, kuba batwaire ino ebyaisu, twabe n'abantu bano aba NUP betuba twabe nayo, niye abatwirirye ebyaisu, niye abatuwa ebyaisu, niye tibatwale byaisu.